Pōn Boczek i Żyd. Kejsik ci sie trefili na banhowie nasz prawy katolicki kapelōnek do kupy ze żydowskim rabinym. Ôba musieli wypruć do Warszawy. Tak tyż jym sie jeszcze przidarzyło, co musieli kludzić sie do tyj Warszawy we jednym kupyju. Jakeś poranoście minutek nic do sia niy godali, ale skuli tego, co im sie setnie mierzło, napoczli dyszkutierować, rajzować i fedrować godkōm choby: „Ôdpuść mi, Pōnbōczku, tyn grzych, te nasze sejmowe posły, że tym Jarosławym Srogim, jego hetmanym Edgarym Perōnowym, no i tōm tyż możno Nelli Flanelli. Kiero godo we sześciu jynzykach, tela co ô nos”. Na ôstatek napoczli godać ô jejich religiach, ô jejich wierzyniach i ô tym, czym ône sōm inksze jedna ôd drugij. Jak to je u wos, jaki je u wos tyn zyzdym hierarchii, pyto sie tyn rabin. A po jakimu sie ôni u mie ô to pytajōm, co? Godo tyn katolicki kapelōnek. No, jake sōm u wos słody do kariery? Czym idzie u wos ôstać? Pyto sie tyn Żydek. Nojprzodzij sam u nos to idzie być wikarym, takim, wiycie, kapelōnkiym do wszyjskigo. A niyskorzij kim jeszcze? Pyto sie już zaś tyn Żyd. Ano, niyskorzij to idzie ôstać farorzym, kej ino tak sie bydzie chcioł nasz biskōp, godo na to tyn kapelōnek. Godajōm ôni farorzym, ja? Niy dowoł pokōj tyn rabin. A jeszcze niyskorzij, po farorzowaniu, to czym ôni mogōm być? A niyskorzij to idzie ôstać u nos biskupym. Wiedzōm ôni, a? Godo ci tyn nasz kapelōnek. No tyż gryfnie, tyż szykownie. No ale jeszcze niyskorzij to czym? Pyto docierny rabin. Ano po biskupie to już ino kardynałym. A za tym czym jeszcze? Frechownie sie zaś pyto tyn rabin. No jeszcze niyskorzij to mogōm ôni takigo kardynała wywelować bali na samego papieża. Miarkujōm ôni, co? Na papieża godocie, na papieża? A jeszcze niyskorzij to co? Tyn rabin je już festelnie ôszymiły i wrazidlaty. No chyba ôni niy miarkujōm, niy myślōm, co to nasz ksiynżoszek, nasz kapelōnek, biskup, kardynoł i na ôstatek papież może możno ôstać samym Pōnbōczkiym, co? Pyto sie kapelōnek i już zaś go mory bierōm do ôstatka. A dziś go, a wiycie, a miarkujecie ôni, nasz kapelōnku, a u nos to sie jednymu takimu przitrefiło. Ôsprawioł.